Nasarakan ti maysa nga bangkay iti babae nga tumtumpaw idi bigat iti Sabado iti paset ti Abra River, Banawang Santa, Ilocos Sur. Idi lang may ka-23 nga aldaw iti Hulyo, agarup alas 7 iti bigat. Basar tin parwar iti kaming iti kapulisan iti natakamat nga ili. Aging gana ita nga gundaway ket saan pa amabigbig iti nasao nga bangkay. Gapuanan tawan iti anya pakabigbigan na. Kalaksidan iti nakasuot kanya na nga skinny brown pants, gold nga aritos. Nakulayan iti kukuna iti brown. Aging ganat abaga iti buok na. Adda iti piglat ti aking kanawan nga abaga na. Nga maipagarup iti 20, gingganat 30 iti tawen na. Sumurok kumurang nga 5-2 iti katayag na. Basar met ti autopsy report nga imparwar ni Dr. James Beno, Municipal Health Officer, iti RHU iti nadakamat nga ili. Ket pannakalmes iti rason, iti pannakatay na. Cadaver, initially, ito sa mistake, no, nada nga lalaki. So, pero on further examination, tagamin ket DJ ke nakwadan, DJ tikita da, di taong yung when I saw the cadaver, shape na DJ body contour and body contour 540 kuanam age na between 20s to 30s, female di jay kapag kamalan lang ta di small breast gamin so na Pinasinggitan pa ni Dr. Beno nga awan iti pakakitaan nga narames iti nasao nga babae. Ken segun pay ken kuana saan pay nga nagbayag iti bangkay na iti danum. And if there are any signs of struggle, met the makita except DJ at the limitem basit ito neck part na the left side plus postmortem contusion DJ hematoma DJ left side the chest. So usually postmortem dagi hematoma o hematoma is collection of blood underneath the skin which causes a discoloration. Yung dayjay siguro natayan hindi na inflict dayjay during transport siguro kasi ita. Aging gana ita, adapay lang iti bangkay iti maysa nga babae iti Pineda Funeral Homes. Sigun met kadagiti mangitorturong. Adukan met dagiti pamilya nga napannangkitan. Ngem saan met nga iso iti birbiroken da. Dito likod ko iti mismo ang nakakitaan da iti maysa nga bangkay iti babae. Nga aging gana ita nga gundaway ket saan da pay mabigbig no anya iti katatao na. Isong idawdawat iti kaming iti kapulisan iti Ili a Santa. Ngano daman mapukpoko nga membro iti pamilyayo. Kit magipagkoordinasyon kailang kanyada tapno may kanda kayo itinan anay nga tulong para iti press corps Ryan Pardo.